Punjabi folk music producer Tru-Skool is presenting a new Punjabi vocalist onto the scene. His name is Ashok Prince, and his debut album is 10 tracks of raw Punjabi folk music blended with street hip-hop sounds. Created entirely by Tru-Skool, the album is called One Time for Your Mind. Ashok Prince left the Punjab 2 decades ago and settled in Amsterdam in Holland, where amongst the small community of Punjabis, he didn't get as much exposure or as many opportunities to enter into the music scene as we do in the rest of the West. But performing at a Milla on stage in Amsterdam, he caught the eye of Punjabi folk music producer Tru-Skool, who was captivated by his sheer energy and the raw vocals that he possessed. सज्जणा दी हो मैनू लगदी संग कुड़े तेरा बंद भुलियां दा हसानी मित्रां नू करदा तंग कुड़े नी तेरी गोरी बीड़ी दे विच गजरा ओ गुद दा लाल परांदा तेरा होए गतियां ताई चुमड़ा गाली ना सुन के मारी नखरे करदी हुण ना बुलाई बोले जे जट विचर गया When I first saw him perform, it's the rawness. He's just pure desi Punjabi, pure tit Punjabi, excellent energy on stage. And it basically comes down to that. It's just a very raw, desi singer. It's my kind of style, my kind of vibe. Initially, I was going to put him on a Tru-Skool album, but when I did record him, it eventually ended up turning into his album instead. So that's where we are now. Tru-Skool ਸੁੱਖੀ ਭਾਜੀ ਹੁਣੀ ਜਿਹੜੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਹਾਲੈਂਡ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮਸਟਰਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਖਣ ਸ਼ੰਕਰ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਗਰ ਆ ਉੱਥੇ ਕਬੱਡੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਸੀ ਉੱਥੇ ਦੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੇ ਗਾਉਣ ਲਈ ਤੇ ਇਹ ਉੱਥੇ ਐਜ ਜਾਣੀ ਕਿ ਸਾਜ਼ ਪਲੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਉਨੀ ਦਿਨੀ ਮੇਰੀ ਟੇਪ ਕੈਦ ਬੋਲ ਗਈ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਟੇਪ ਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੀਤ ਗਾਇਆ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਗੀਤ ਸੁੱਖੀ ਭਾਜੀ ਦੇ ਜਾਣੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਾਂ ਵੀ ਹਿੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠਾਹ ਕਰਕੇ ਵੱਜਾ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਗੀਤ ਦੇ 2 ਬੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਾ ਵੀ ਉਹ ਗੀਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਹੋ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨਾਲ ਨਜ਼ਰਾਂ ਮਿਲਾਉਣੋਂ ਹਟ ਗਈ ਹੱਟੀ ਪੱਠੀ ਉੱਤੇ ਨਿਗਾਹ ਆਉਣੋਂ ਹਟ ਗਈ ਹੋ ਕੀ ਦੀ ਅੱਖੀ ਅੱਲਾ ਵਾਲੀ ਪੀਂਗ ਝੂਟਦੀ ਓ ਹੋ ਕੀ ਦੀ ਅੱਖੀ ਅੱਲਾ ਵਾਲੀ ਪੀਂਗ ਝੂਟਦੀ ਹਾ ਡੋਰਕੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਫੜੀ ਹੋਈ ਆ ਹਾਏ ਉਂਗਲੀ ਤੇ ਉਂਗਲੀ ਤੇ ਬਿੱਲੋ ਜਿਹੜੀ ਗੁੱਤ ਘੁੰਮਦੀ ਹਾਏ ਅੱਖ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਤੇ ਲੜੀ ਹੋਈ ਆ ਇਹ ਜਦ ਮੈਂ ਬੋਲ ਉੱਥੇ 2 ਬੋਲੇ ਤੇ ਸੁੱਖੀ ਭਾਜੀ ਹੁਣੀ ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਇਹ ਗੀਤ ਗਾ ਕੇ ਉਤਰ ਗਿਆ ਤੇ ਸੁੱਖੀ ਭਾਜੀ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਵੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਗੀਤ ਗਾ ਕੇ ਚਲਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਨੰਬਰ ਕਿਤੇੋਂ ਲਿਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕੀਤਾ ਹਾਲੈਂਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਮੈਂ ਯੂਕੇ ਆਇਆ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਣ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਈਕ ਤੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਸਾਰਾ ਜਾਣੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਕੰਪਲੀਟ ਜਾਣੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਬੜੀ ਲਾਜ਼ਮ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਟੇਪਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ 18 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਪੰਜੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ دیਵਾਨੇ ਹੋ ਗਏ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਟੇਪ ਉੱਤੇ ਲਵਾਇਆ This album is the first album I've done since Diljit's Back to Basics album. And going from working with an artist like Diljit, who's
internationally known, to somebody like Ashok, who's relatively a newcomer. Probably not the best move for somebody in that position, but I just felt like it was just all about the voice and all about the music. So unknown or internationally known doesn't matter, it's all about the music. ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਾੜੀ ਜੀ ਗੱਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਉਹ ਵਾਕਿਆ ਯਾਦ ਆ। ਮੈਂ ਉਸ ਵੇਲੇ 7ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ, ਕਾਹਨਾਂ ਢੇਸੀਆਂ, ਤੇ ਟੀਚਰਾਂ ਨੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਗਾਉਣ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਆ ਉਹ ਮੂਹਰੇ ਆਣ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾਵੇ। ਤੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗਾਉਣਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਵੀ ਬੜਾ ਮਾਣਕ ਦੀਆਂ ਕਲੀਆਂ ਗਾਉਂਦਾ ਆ ਤੇ ਨਛੱਤਰ ਛੱਤੇ ਨੂੰ ਗਾਉਂਦਾ, ਚੱਲ ਗਾਂਹ ਹੋ ਕੇ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾ ਅੱਜ। ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਫਿਰ ਹੌਸਲਾ ਜਿਹਾ ਕਰਕੇ ਮੂਹਰੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਜਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਯਾਦ ਆ। ਉਹ ਬਾਜੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸੁਰ ਰੱਖੀ, ਬਾਜੇ ਵਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਚਲੋ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਗੀਤ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ, ਜਰਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਚੱਕ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੋ ਗੁੱਸੇ ਚ ਦੁੱਲੇ ਨੂੰ ਮੇਰੂ ਮਾਰੇ ਬੋਲੀਆਂ, ਹੋ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਤਰੋਲੀਆਂ, ਹੋ ਪਿੰਡੀ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ, ਵੇ ਕੰਦਾ ਹੋਈਆਂ ਪੌਲੀਆਂ, ਹੋ ਆਪਦਾ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਸੌਂਗੀਆਂ, ਓਏ ਨਾਨਕੀ ਓਏ ਉੱਤੇ ਲੈ ਕੇ ਚਾਦਰਾ, ਹੋ ਮੁਗਲਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਸਭ ਕੁਝ ਲੁੱਟਿਆ, ਹੋ ਵੱਡਿਆ ਬਹਾਦਰਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਾਲਜ ਚਲਿਆ ਗਿਆ। ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੀ ਲੜਿਆ। ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫਸਟ ਪਲੇਸ ਲਈ ਸੀਗੀ ਗਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਫੋਕ ਸਿੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਹਾਲੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈਗਾ ਆ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਾਲੈਂਡ ਆਇਆ। ਹਾਲੈਂਡ ਆਣ ਕੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਅਖਾੜੇ ਲਾਏ ਆ। ਹੰਸਰਾਜ ਹੰਸ ਕੋਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬੈਸਟ ਯੂਰਪੀਅਨ ਸਿੰਗਰ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਸਨ 94 ਦੇ ਵਿੱਚ, 1994 ਦੇ ਵਿੱਚ। There are a range of different styles that make up what we call today's Bhangra industry, from the more poppy sound to the dance floor fillers. But that authentic Punjabi sound is something that's been neglected. Now there's room for all sorts of different styles, but we must make it our priority to preserve that authentic sound, because that is where everything stemmed from. On this album, I've not really compromised at all, thinking I need to cater for a dance floor or anything like that. It is for the hip hop heads and for the desi folk heads. So there's no in between. It's just a very raw album, very 90s hip hop, early 90s. So if there are people that are still into that sound, then this one's for them. If you're into albums like Word Is Born, Represent, but then you're into the folk style as well, this is probably, I'd say similar to that, but even more raw, you know, just sort of no holding back on this. I'd say it's almost like an extreme sound compared to what's happening in the market. ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ Tru-Skool ਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ। ਇੱਥੇ ਹੋਈ ਡਰਬੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਸਟੂਡੀਓ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੇਰੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਹੋਈ ਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੁਤਾਬਕ ਮੈਂ 4 ਕੁ ਵਾਰੀ ਤੇ ਆਇਆ ਹੁਣ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਵੀ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਸਾਰੇ ਗੀਤ ਆਪਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰ ਲਈਏ ਤੇ ਆਪਾਂ ਫਟਾਫਟ ਹੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਆਈਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1 by 1 ਯਾਨੀ ਕਿ ਗੀਤ ਮੇਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ। ਤਾਂ ਸਮਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗਾ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਜੀ, ਰੈਡੀ? ਓਕੇ, ਕਰੀਏ ਸ਼ੁਰੂ? ਓਕੇ। He's a crazy guy, you know, when he's in the vocal booth, he's in and out. He's like, he'll say a few lines and he'll open the door, literally come out of the room and like, was that right? And I'm like, yeah. So he's quite animated. He's like back and forwards, and then he's like, let me just go out for a minute, and then he goes out for fresh air and he comes back. He's like, very sort of unique way of recording. I've never really met anybody like that he does crazy stuff. Like, he'll get off the plane, he'll be in the car, you know, so he's kind of jet lagged, and you know, he's had to drive to the house from the airport, and then he'll just be like, oh, I don't want nothing to eat, nothing now, let's just go and record straight away. Like, very energetic guy, very energetic vocalist. We used to await the release of an album with eager anticipation because it gave the artist an opportunity to present themselves in different styles. Across the various tracks of an album, there were different emotions, all for us to enjoy. The artist
Tru-Skool, who has produced this album, and the vocalist Ashok Prince should be supported with this endeavour. Not because it's a nostalgic throwback to a time when albums were commonplace, but because this is going to be the sound of the rest of your 2016. In terms of song selection, Ashok brought a lot of songs with him, but you know we only chose a few of them. In terms of the melodies, I composed all the melodies on this album. But then it was a case of where we had beats and stuff made. I was like, you know, he'd sound good on this kind of style. So my friend Amajit Dhammi from the UK, Leicester, I'd tell him that I want something like this doing, and he'd come through with the ideas. You know, well, he'd come through with something that fits the beat that I'm trying to create. So that was good of him. हाँ जी एक राइटर आ दर्शन सिंह घुम्मन वो जर्मन दे विच रह रहा ਉਹਦੇ ਜਿਹਦਾ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਇਆ ਲਹਿੰਗਾ ਮਖਮਲ ਦਾ ਉਹ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਘੁੰਮਣ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਆ ਉਹ ਫਿਰ ਇਦਾਂ ਸੀ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲੀਆਂ ਟਾਈਪ ਸੀਗੇ ਵੀ ਬੋਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਢੋਲ ਵੱਜਦਾ ਤਗੜ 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 ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਠੀਕ ਨਾ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਹੀ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਇਹ ਗੀਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਵੀ ਜਾਨੀ ਕਿ ਰਿਦਮ ਟੁੱਟੇ ਨਾ ਹਾਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨੱਚਣ ਲਈ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਅੰਤਰੇ ਸੀ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਹੋ ਜੋਸ਼ ਜਵਾਨੀ ਨੱਚਦੀ ਵੇਖੀ ਅੱਗ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਲਾਟ ਸੀ ਮੱਚਦੀ हो बर्मिंघम विच लहंगा पा के हो नच नच करे कमाल ओ लहंगा मखमल दा भिज गया मुड़ के नाल हो लहंगा मखमल दा वो इदां सीगा हाँ जी ये सारा पूरा टोटल गीत इसे तरह रिदम दे विच चलदा सी फिर असीं इस गीत नूं थोड़ा चेंजिंग लिआंदी तां ओह पर असीं हुण तुहानूं दस नहीं सकदे तुसीं रिदम दे विच ही सुणिओ I mean, the videos for the album is not something, you know, I've never been an expert at videos, so I would say to sort of capture the look of what the songs are, I don't think that's been achieved, and it's, you know, that's usually the case with my songs anyway, but you know, there are some videos, but I'm more interested in saying, listen to the audio, and you know, not on an iPhone, not on your mobile phone speakers. We want to go back to listen to music in the car on proper systems, you know, so that's where you really sort of get the full idea of what it's meant to sound like, because that's how it's designed to be heard. ਰਾਈਟਰ ਇੱਕ ਬੱਲੀ ਜੜਿਆਲੇ ਵਾਲਾ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਹਾਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਦੋ ਗੀਤ ਲਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੀਤ ਆ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਗੀਤ ਆ ਪਾਇਆ ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ठीक है ना एक्चुअली दोनों ही उन्होंने शराब वाले एक सैड सॉन्ग आ एक बीट सॉन्ग आ हाँ जी वो तुसीं देखना भी उन्होंने फर्क की आ पर गीत के बोल बहुत काबले गौर आ यानी कि ये तो उन्होंने पता होंदा जिन्होंने लगी होंदी आ हाँ जी I didn't really look at lyrics too much. There was some songs that I was quite interested in, like Fear the Numan Jange. It's talking about a person trying to be real and trying to sort of connect on the righteous path. So I found those lyrics really good, but they're not like, they're quite light-hearted lyrics on this album, but it was more about the voice and more about the beats. हाँ जी होर राइटर असीं पाया जिले संगरूर दे विच आ पिंड पैंदा कट्टू ते वो कट्टू पिंड दा आ राइटर दा नाम आ भुल्लर तां बाकी सिंगरां होरां ने भी बहुत ਉਹਦੇ गीत गाए ने तां मैं ਉਹਦਾ ਮਿੰਤਲਾ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ गीत ਲਿਆ ਜਦੋਂ ਸੁੱਖੀ ਭਾਜੀ ਦੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਭਾਜੀ ਹੁਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਗੀਤ ਜਾਣੀ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਗੀਤ ਚੱਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਮਾਨਕ ਦੀਆਂ ਕਲੀਆਂ ਫਾਸਟ ਮਾਨਕ ਗਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਸ ਰਿਦਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਅਲਗੋਜੇ ਟਾਈਪ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਢੋਲਕੀ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਿਹਨਤਾਲਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਗੀਤ ਖੜੇ ਪੈਰ ਗੀਤ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ ਉਸ ਗੀਤ ਨੂੰ ਕੰਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਾਨੂੰ ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਉਸ ਗੀਤ ਨੂੰ ਗਾਉਣ ਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋਗੇ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਜਾਓਗੇ ਵੀ ਵਾਕਿਆ ਵੀ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਵੀ ਕੱਚ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਤੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਵੀ ਕੱਚ ਨਹੀਂ So some of the songs, like I said, they've got hip hop beats and stuff. Some of the desi ones are quite hard hitting. There's a song on there called Sorianto Chitti, which is I've never really done a song like that before. Well, maybe you could say track, but it's like a different tempo, different kind of mood. It's quite like a chirpy sort of song. I'd say that's a good word to use. That's something quite new for me, and like it's a very melodic song. So all the piecework on there in terms of the instrumentation on that song in particular is something new that you'll hear.
डाकिया फड़ा गया पूरे 2:30 बजे चिट्ठी डाकिया फड़ा गया तत्तड़ी दे चित नूं चितंबड़ी जिला गया चितंबड़ी जिला गया ठीक है हो पूरे 2:30 बजे चिट्ठी डाकिया फड़ा गया तत्तड़ी दे चित नूं चितंबड़ी जिला गया चितंबड़ी जिला गीत ਅਸੀਂ ਪਾਏ ਨੇ ਅਮਰਜੀਤ ਧਾਮੀ ਦੇ ਉਸ ਰਾਈਟਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਦੇਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਵੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਬੋਰਨ ਆ ਯੂਕੇ ਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਲਿਖਣੀ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੀਤ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ 3 ਗੀਤ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਲਿਖਵਾਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਲਿਖ ਸਕਦਾ ਆ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਜਾਣੀ ਕਿ ਗੀਤਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣੋਗੇ ਜਾਣੀ ਕਿ ਕੋਈ ਲੱਚਰ ਗੀਤ ਨਹੀਂ ਇਦਾਂ ਦਾ ਗੀਤ ਨਹੀਂਗਾ ਜਾਣੀ ਕਿ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਗੀਤਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਦੇ ਬੋਲ ਨੇ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਟੇਪ ਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਸੁਣ ਸਕਦੀਆਂ You know, if we were talking about age range, I definitely know older people, like, you know, our parents' age would be able to listen to this because it's something familiar for them, which is not always the case nowadays. A lot of people that age don't listen to the music nowadays. People from my age group would definitely be into this. You know, with the younger listeners, only time will tell. You know, when it comes out, we'll see how they react to it. But you know, this is an album coming out of the UK, coming out of Derby, UK. You know, it's been a long time since you've had an album come out. I'm hoping that it really reaches everybody. हाँ जी बाकी गल्लां तुसीं छड्डो सारियां इंटरव्यू ते अपनी हुंदी रहनी है सब तो पहला तुहानूं इस दरख्त दे रूबरू करन जा रहा मैं इस वेले डरबी शहर दे विच यूके दे विच ये डरबी शहर पैंदा ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਾਰਕ ਹੈ ਇਹ 500 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਇਹ ਦਰਖਤ ਆ ਜਾਨੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਾਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਥੈਂਕ ਯੂ Punjabi folk music has few champions. Gone are the days of Monak, Siddiq, Shinda and Bind Rakhiya, relegated to nostalgia. In this era of bedroom artists and ghost producers, we need to reinvigorate Punjabi folk music. Raw vocalists like Ashok Prince need to be brought to the fore onto a stage where they can present Punjabi folk music in all its glory. तेरे बिना ना मेरा जी लगना और जापू सुन सरानी भुल चुक माफ करी आई माफ करी नी रखी याद सजना दाना भुल चुक माफ करी ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਗੀਤ ਸੀਗੇ ਉਹ ਮੈਂ ਜਾਣੀ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਦੁੱਲੇ ਨੂੰ ਮੇਰੂ ਮਾਰੇ ਬੋਲੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਤੂੰ ਰੋਲੀਆਂ ਇਹ ਗੀਤ ਤੇ ਨਛੱਤਰ ਛੱਤਾ ਜੀ ਇੱਕ ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਰੁੱਤ ਪਿਆਰ ਦੀ ਯਾਦ ਮੱਲੋ ਮੱਲੀ ਆ ਗਈ ਸੋਹਣੇ ਯਾਰ ਦੀ ਇਸ ਗੀਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਗਾਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਗੋਰੀ ਪੀਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਜਰਾ ਨਛੱਤਰ ਛੱਤਾ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗੀਤ ਸੀਗੇ ਉਨੀ ਦਿਨੀ ਮਾਂ ਦਾ ਗੀਤ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸੀਗਾ ਮਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਉਹ ਆਮ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੁਣਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲੰਘਣਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਘੇਰ ਕੇ ਖੜ ਜਾਣਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਉਹ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾ ਜਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਦਾਂ ਸੀ ਮੇਰਾ ਵੀ ਫਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਰਿਆਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਲੋਕੀ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨਛੱਤਰ ਛੱਤਾ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਨਛੱਤਰ ਛੱਤਾ ਵੀ ਗਾਉਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗੀਤ ਇਛਰਾਂ ਤਾਂ ਹਾਂ ਮਾਰਦੀ ਉਹ ਗੀਤ ਬੜਾ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਸਵਾਦ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਗਾਉਣ ਨੂੰ ਠੀਕ ਨਾ ਤਾਂ ਕਲਾਸੀਕਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬੋਲਾਂ ਬਾਕੀ ਕਲਾਸੀਕਲ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਠੀਕ ਆ ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਠੀਕ ਆ ਛੱਤਾ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਠੀਕ ਆ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਵੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸ਼ੌਂਕ ਆ ਲਾਈਵ ਸਟੇਜ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਵੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਲਾਈਵ ਸਟੇਜ ਸ਼ੋਅ ਕਰਕੇ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਜਾਣੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਾਣੀ ਕਿ ਰੱਬ ਨਾਲ ਹੀ ਵਾਸਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਆਪ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਢੋਲ ਵੱਜਦਾ ਸੁਣਦਾ ਤੇ ਛੈਣੇ ਵੱਜਦੇ ਸੁਣਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਜ਼ ਹੋਣ ਪੂਰੇ ਕੰਪਲੀਟ ਤੇ ਫੇਰ ਹੀ ਗਾਉਣ ਦਾ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਨਛੱਤਰ ਛੱਤੇ ਨੂੰ ਹਿੱਕ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਗਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਜ਼ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਣ ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਆਨੰਦ ਵੀ ਲੱਗ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਨਾਲ ਪਿਆ ਸਾਡਾ ਵੈਰ ਬੱਲੀਏ ਉਹ ਜੇ ਜੱਟ ਦੀ ਦੁਨਾਲੀ ਕਿਤੇ ਚੱਲ ਗਈ ਨੀ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਡੋਲ ਗਈ ਰੋਜ਼
ਭੱਜਿਆ ਕਰੇਂਗੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨੂੰ ਜੇ ਸੱਜਣਾ ਨੂੰ ਕੈਦ ਬੋਲ ਗਈ ਭੱਜਿਆ ਕਰੇਂਗੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨੂੰ ਜੇ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਕੈਦ ਬੋਲ ਗਈ And seeing Ashok on stage is something that you need to see. Seeing him live, seeing him not with like a band that's so bangadafied with drums, bass guitars, etc., but a band with more of a desi sound, dol, etc. Seeing him in that setup is something that will really surprise you. So I would urge you to check him out live. You're not, you go, yes, oh yeah, let's try that. So. ਸੋਹਣਿਆ ਫਿੱਕਾ ਰੰਗ ਅੱਜ ਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਵੇ ਸੋਹਣਿਆ ਫਿੱਕਾ ਰੰਗ ਅੱਜ ਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਹੋ ਮੌਸਮ ਸੁਹਾਵਣਾ ਸੀ ਵਕਤ ਸੁੱਖ ਫੁੱਲਣੇ ਦਾ ਠੰਡਾ ਸੀ ਕਿਨਾਰਾ ਦੀ ਨਹਿਰ ਦਾ ਵੇ ਸੋਹਣਿਆ ਫਿੱਕਾ ਰੰਗ ਅੱਜ ਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਹੋ ਫਿੱਕਾ ਰੰਗ ਅੱਜ ਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ Yeah, so we're basically near the end of the album, and I've showed Raji the sort of virtually the end product, and let's ask him. Raji, ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਕੰਮ ਲੱਗਾ ਸਾਰਾ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੁੱਡ ਵਰਕ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੀਡੀ ਦਾ ਪੂਰੀ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਮੀ ਤਾਂ ਨਾ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ। ਉਹ ਫਾਈਨਲ ਹੈ ਜਾਣੀ ਕਿ ਚੈਕਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਆਲ ਸੀਡੀ ਦੀ ਆਲ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਦੀ, ਸਾਰਾ ਜੋ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਆ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬੈਠ ਕੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ, ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦੇ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਲੱਗਦਾ। Ashok Prince brings an energetic performance, one that must be heard firsthand. His powerful vocals will lend themselves to whatever event or occasion you're hosting. Tru-Skool's music needs no introduction, but this is an album that is being billed as one of the finest examples of marrying raw Punjabi folk music with the sound of hip-hop, and it simply has to be one in your collection. Out in July 2016, an album by Ashok Prince with music from Tru-Skool. One time for your mind. ਇੱਕ ਆ ਗੋਰੀਆਂ ਨੇ ਮੱਤ ਮਾਰੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਆ ਵਿੱਚ ਕੁੱਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਵਾੜ ਦਿੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁੱਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਵਾੜ ਦਿੱਤੇ ਆ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਡਏ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਤਮਾਸ਼ਾ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ। ਆ ਦੇਖੋ ਉਹ ਮੈਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਗੀਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਬੁੱਢੀ ਆ ਗਈ ਉੱਧਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਖੜ ਕੇ ਦੇਖਣ ਲੱਗ ਪਈ ਆ। For the older audience, they'll be, appreciating that, yeah, they still got something from what they're used to coming to them. Fade me off. He's just pure desi Punjabi, pure tate Punjabi, excellent energy on stage. And it basically comes down to that. It's just a very raw desi singer. It's my kind of style, my kind of vibe. Initially I was going to put him on a Tru-Skool album, but when I did record him, it eventually ended up turning into his album instead. So that's where we are now. Tru-Skool ਸੁੱਖੀ ਭਾਜੀ ਹੁਣੀ ਜਿਹੜੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਹਾਲੈਂਡ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮਸਟਰਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਖਣ ਸ਼ੰਕਰ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਗਰ ਆ ਲੰਘਦੀ ਵੜਦੀ ਨਖਰੇ ਕਰਦੀ ਹੁਣ ਨਾ ਬੁਲਾਈ ਬੋਲੇ ਜੇ ਜੱਟ ਵਿਕਰ ਗਿਆ When I first saw him perform, it's the raw. ਵਿੱਚ ਛੱਲਾ ਹਾਲੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੌ ਸੋਚਾਂ ਸੋਚੀਆਂ ਸੀ ਕਿਤੇ ਬੈਠ ਰੋਹੀ ਵਿੱਚ ਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਲੈ ਜਾ
गानी मित्रां दी होया ले जा गानी सज्जणा दी हो मैनू लगदी संग कुड़े तेरा बंद भुलियां दा हसानी मित्रां नू करदा तंग कुड़े नी तेरी गोरी बीड़ी दे विच गजरा गुद दा लाल परांदा तेरा होए गत्तियां ताई चुमड़ा गाने जरा सुन के मारी जी। Punjabi folk music producer Tru-Skool is presenting a new Punjabi vocalist onto the scene. His name is Ashok Prince, and his debut album is 10 tracks of raw Punjabi folk music blended with street hip-hop sounds. Created entirely by Tru-Skool, the album is called One Time for Your Mind. Ashok Prince left the Punjab 2 decades ago and settled in Amsterdam in Holland, where amongst the small community of Punjabis, he didn't get as much exposure or as many opportunities to enter into the music scene as we do in the rest of the West. But performing at a Milla on stage in Amsterdam, he caught the eye of Punjabi folk music producer Tru-Skool, who was captivated by his sheer energy and the raw vocals that he possessed.